mei he falelotu ʻo Sangata Telesia ʻo ʻAvila, mei Pangai pē, mei Haʻapai, ʻo e kāingalotu ʻo e Siasi Katolika. ʻA e polokalama ʻo e houa ni, ko e polokalama ia ko hono fakamaʻu ʻo e ʻaukai fakafonua. ʻA ia pē ko ia kuo tau fononga mai mo ia ʻi he taʻu ko eni kuo tau situʻa mei ai, talu pē fai fatongia mei he puleʻanga ko eni. Pea mo hono fakahoko mai ʻo e polokalama ko ia ʻo e lotu ʻaukai fakafonua, pea pehē foki hono vete ʻo e ʻaukai ʻe toki fakahoko ki ʻapongipongi. Hangē pē ko ia naʻe fakaongo, ko e fakamaʻu eni ʻo e lotu ʻaukai fakafonua, fakahoko fakataha ai pē ia lolotonga e kātoanga ko eni ʻoku tau ʻi he foʻi ʻoneʻone ai, ʻi he ngaahi kātoanga ʻoku tau fononga mai mo ia. Pea ko e konga eni ʻo e faingamālie pē ke fakahoko mai e fakamaʻu ʻaukai, pea mo e vete ʻaukai mei he foʻi ʻoneʻone. Ko e polokalama ko eni hangē ko ia naʻa ku fakaongo atu ʻi he falelotu ʻo e Siasi Katolika Sangata Telesia ʻo ʻAvila mei Pangai. Ko e ʻaukai eni ki he māhina ko Siulai. Ko e ʻaukai eni mo e vete ʻaukai ki he māhina ko Siulai. Pea ʻoku fakahoko atu ia ko eni. Ko e polokalama ia pea mo e tangataʻeiki palēmia. Ko e ngaahi kaveinga foki ko ia kuo toutou ongona hono talaki ko ia ʻo e taumuʻa ʻo e ʻaukai fakafonua. Ko hono hūfia Tonga mo hono kakai, ko hono hūfia e puleʻanga, mo lotua ʻa e puleʻanga, ke moʻui lelei, pea ako lelei e kakai e fonua, koeʻuhi ko e ngaahi fakalakalaka ʻo e fonua ʻoku tau hanga ki ai. Ko e lotua mo hūfia ʻa Tonga mo e puleʻanga, e ngaahi fili mo e ngaahi fatongia ʻo e tenge, hangē ko e faitoʻo konatapu, ko e ngaahi alā meʻa pehē, ʻi he tuʻunga ko ia. Ko hono lotua mo hūfia ʻa Tonga mo e puleʻanga, ngaahi palani ngāue ʻi he ngaahi tafaʻaki ʻe lava ke monūʻia ai pē fonua ʻi he tuputupuʻa, tupulaki, hangē ko e ngaahi tafaʻaki ʻo e ngoue, ko e toutai, ko e takimamata, ko e fefakatauʻaki, ngaahi konga tefito ia ʻoku tau fononga mo ia. Ko hono lotua mo hūfia e kau taki, mo e kau ngāue puleʻanga, mo e Fale Alea ʻo Tonga, koeʻuhi ke hokohoko atu ʻenau fai fatongia poto, mo faitotonu, ngāue mālohi, mateaki, koeʻuhi ki hono tataki ʻo e fonua, pea mo hono tataki ki he ngaahi tuʻunga lelei fakalūkufua. Ko hono lotua mo hūfia ʻa e kakai ʻo e fonua, nau fai ha ngaahi fili fakapotopoto. Tautautefito kuo tau ʻunu mai eni ki he konga mahuʻinga ʻo e fononga e puleʻanga mo e fonua, ko e fili Fale Alea. Kau fakafofonga te nau lava ʻo fakafofongaʻi lelei ʻa e kakai, pea mo kei hokohoko atu ʻa e ngaahi fatongia lelei mo e poto. ʻA ia ko e ngaahi kaveinga lalahi ʻoku fai ai e tuku e tokanga ki he fakamaʻu ʻaukai ʻo e tangataʻeiki palēmia Tonga, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Ko e taimi ni kuo ʻosi meimei maau heni ʻa kinautolu, kuo ʻosi meʻa heni e tangataʻeiki palēmia, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, pehē ki he houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti, ʻEiki Nōpele Nuku, ko e minisitā polisi mo e pilīsone, pea pehē mo e tāmate afi, pehē foki ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Moʻui, ʻAmelia Tuʻipulotu, ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Polisi mo e Nōpele Nuku, ko e ʻEiki Minisitā Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ko Vatau Hui. ʻI heni pē mo e kau taki ngāue ʻoku nau ʻi heni ke kau fakataha ʻi he polokalama ko eni. ʻA ia ʻoku tau kau fakataha mo ia, pehē foki ki he ongo fakafofonga Fale Alea mei Haʻapai 12 mo ʻAle Fīnau, pehē foki ki he Haʻapai 13 ko Veivosa Taka. Pea mo e kau CEO, Toketā Siale ʻAkauʻola mei he Moʻui, pehē foki ki he tokoni CEO māʻolunga mei he MIA ko ʻOnetoto ʻAnisi. Pea ʻi he tafaʻaki ko ia ngaahi fungavaka ʻo e lotu, heni ʻa e Palesiteni Ako ʻo e Siasi Uēsiliana, Toketā Meleʻana Puloka, pea mo kinautolu ʻo e ngaahi kupu fekauʻaki ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he houa ko eni. Pea pehē foki ki he tangataʻeiki pātele ko Tomuʻale Lakalaka, pea mo e kāingalotu ʻo e Sangata Telesia ʻo ʻAvila, kau taupoʻou, pea pehē foki e kau pātele, nau fai fatongia mei he tauhi sipi ʻo e fungavaka ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he houa ko eni. Ko e tuʻu ia ʻa e polokalama, pea ʻoku faingamālie lelei pē e anga ko ia ʻo e fakanofonofo he taimi ni, kei holo mai pē, kei holo mai pē ʻa e kāingalotu, ʻosi tokotokolahi pē ʻoku nau ʻi heni he taimi ni, ka ʻoku kei holo mai pē, koeʻuhi ke fakakakato pē ʻa e fatongia ko ia ʻo e ʻaho. Pea ʻoku tau hokohoko lelei ai pē ʻi he tafaʻaki ko ia. Ko e anga ko ē ʻene tuʻu ʻa e houa lotu ʻo e fakamaʻu ʻaukai ʻo e māhina ko eni ko Siulai, ʻoku ʻi ai pē foki ʻa e ngaahi ouau lotu anga maheni pē ia ʻa e fungavaka ko eni ʻo e Siasi Katolika, ʻoku fakahoko pē ia fakaikiiki, ka ko ʻene tuʻu ko eni ʻe meimei ke toʻotoʻo ʻa e kongokonga lalahi mai pē ʻa e ngaahi fatongia ko ia ʻo e houa misa ʻo e efiafi ni, ē. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana ia ko eni, te tau kamata ʻaki pē ʻa e fakataukei. Ko e fakataukei ʻe fakahoko pē ia he tangataʻeiki pātele, ʻe Tomuʻale Lakalaka. Fai hono fakataukei ʻo e polokalama ko eni mo hono tataki e polokalama ko eni te tau fononga ai ʻi he houa ni. Pea mei ai leva ki he talitali ko ia ʻo e polokalama e ʻaukai, e vete ʻo e fakamaʻu e ʻaukai, ʻe fakahoko pē ia he tangataʻeiki palēmia, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ko e tangataʻeiki palēmia ia ʻo Tonga. Hoko leva ki he ouau ʻo e hūlouifi. ʻE ʻi ai e polokalama makehe ia ʻe fakahoko, ko e polokalama ia ʻo e hūlouifi. Pea tataki e fānau ʻo e Lātaki, pea mo e ECL, ʻi he ongo tauhi ʻoku na tokangaʻi ke fakahoko e polokalama ko ia, ʻe toki fakaikiiki atu pē mo ia. Ko e lotu kamata ʻe fakahoko ai pē ia he tangataʻeiki pātele, ʻe Tomuʻale Lakalaka. Pea hoko atu leva ki he litusia ʻo e folofola. Ko e ʻosi pē ko ia e litusia e folofola, pea ʻe hoko leva ki he poupou pea mo e malanga ʻo e fakamaʻu ʻaukai. Pea fakahoko pē tangataʻeiki pātele ʻe Tomuʻale Lakalaka. Hili ia ʻe hoko atu leva ki he lotu hūfaki, ʻe fakahoko ia hono kau tokoni, ko e kau tauhi ia ʻa e vāhenga ko eni ʻo Vavaʻu ʻo Haʻapai, e kau tauhi ke nau hanga ʻo fakahoko ʻa e lotu hūfaki. Ko ʻene hili ia pea ʻe fakahoko leva ʻa e lotu ʻo e fakamaʻu ʻo e ʻaukai. Ko e lotu ʻo e fakamaʻu ʻo e ʻaukai fakafonua, ʻe fakahoko pē ia he tangataʻeiki pātele ʻe Tomuʻale Lakalaka. Pea hili ia, ʻe hiva leva ʻa e siasi ʻi he fakafetaʻi ko e Tue, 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 Tue. Hiva fakafetaʻi. Pea fakahoko leva e tāpuaki fakaʻosi, ko e tāpuaki fakaʻosi ʻe fakahoko ia he pātele ko ʻEpeli Manisela. Pea mo e fakamālō ʻe toe fakahoko pē he tangataʻeiki palēmia, Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, e tangataʻeiki palēmia ʻo Tonga, pea ko e kakato ia e polokalama, hono fai ai pē mo e fasi fakafonua, ko e kakato ia ʻo e polokalama, pea mo e fokotuʻutuʻu ko ia ʻo e ouau ʻo e lotu fakamaʻu ʻaukai fakafonua, ʻa eni ʻoku fakahoko atu ko ia ʻi he houa ni. Hangē pē ko ia ko ʻeku lave kimuʻa, ʻoku kakato pē heni ʻe kei holo mai pē ʻa e kāingalotu. Pea ʻoku ʻikai ko e kāingalotu pē ʻo e fungavaka ko eni ʻo e Siasi Katolika, ka ʻoku kau foki ki ai mo e ngaahi fungavaka kehe ʻi he fakahoko ko ia ʻo e fakamaʻu ko eni, he ko e fakamaʻu ʻaukai, ko e ʻaukai fakafonua. hono lotuʻi e ngaahi kaveinga fakafonua. Te tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni, ē. Ko e hū Louifi ʻe fai e fetaliaki. Hangē ko ē naʻa ku kiʻi lave ki ai ʻanenai, ʻe ʻi ai ʻa Kōlio mo Filipe, pea mo e Lātaki, pea mo e ʻIsileli. Ke fakakakato mai e fatongia ko ia. ʻE toki ongona pē ia ʻi he lolotonga ko ia ʻa e fononga ʻa e polokalama. ʻA ia ko e tuʻu ena ʻa e polokalama kakato kuo teuteu ke fakahoko ʻaki ʻa e ouau e lotu ʻa e fakamaʻu ʻaukai mei Pangai Haʻapai. ʻA eni ʻoku tau fononga mai ai he ʻaho ni, ngaahi kātoanga ʻoku longolongo kātoanga ai pē ʻa e foʻi ʻoneʻone ʻi he ngaahi kātoanga ʻoku houʻeikisia, pea meimei ʻoku ʻi heni e kau taki e fonua ki hono fakakakato ko ia ʻo e ngaahi polokalama ko eni, pea ʻoku tau kau fakataha atu ai pē mo kitautolu fakamafola hangatonu ʻi he houa ko eni. ʻOku ʻi ai e fakamālōʻia ai pē foki e ngaahi kupu fekauʻaki, ʻa e fengāueʻaki koeʻuhi ke lava hono fakaaʻu atu, lava hono fakaaʻu atu ʻo e ngaahi polokalama mahuʻinga, ngaahi ouau fakafonua ko eni, koeʻuhi ke tau ʻinasi hono kotoa pē mei ai. Ko e faingamālie ia ʻetau polokalama, ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku ʻi ai pē tui mo e fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē. Ongo lelei atu ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau felongoaki ai ʻi he houa ko eni. Ko e ngaahi mōmeniti pē mei heni, ʻe te tau kamata leva ʻa e polokalama ʻaki ʻa e hono fakataukei kitautolu mei he tangataʻeiki pātele. Pea mei ai leva, ʻe hokohoko atu ai pē kātoanga te tau fononga mo ia. Ko e talēkita e ako, Tangikina Moimoi Sitini, ʻoku kau mo ia ʻi he polokalama, nau kau fakataha mai pē ko e poupou ʻi he ngaahi ouau ko eni ʻoku fakahoko. Ko e ʻEiki Nōpele Tuʻilakepa, kuo meʻa heni e Minisitā ʻi he Ngoue pea mo e Toutai. ʻA e niʻihi ia ʻo e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti, kuo nau muimui folau mai he tangataʻeiki Palēmia ʻi hono fakakakato ko ia ʻo e ngaahi ouau pea mo e ngaahi polokalama ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Ko e tuʻu e polokalama pē ʻoku talu e kātoanga ko eni ʻa e foʻi ʻoneʻone mei he kātoanga e Siupeli Taiamoni ʻa Tāufaʻāhau mo Pilolevu, ko hono huufi ko ia ʻo e fale nofoʻanga ʻo e ʻEiki Kōvana, pea ngaahi houa ʻilo, ko hono tāpuakiʻi e fale ifi ʻo e kolisi ʻi he ʻapi ko Lonitoni, pea pehē foki ki he ngaahi houa ʻilo mo e ngaahi fakafiefia ko eni kuo tau fononga mai ai, pea mo hono ʻātakai ʻona ia kuo laolao lelei ʻa natula ke fakafaingamālie ʻa hono fakahoko ʻo e ngaahi kātoanga. Ko e fononga e koluse, ʻe kamata ʻa e ouau misa mo e lotu fakamaʻu ʻaukai ʻo e māhina ko eni ko Siulai. Tonga. Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki hono fale tapu ni. Fakatapu ki he Tama Tuʻi, Kingi Tupou Ono, Taʻahine Kuini, mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu ki he ʻEiki Palēmia, pea mo e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Fakatapu ki he ʻEiki Kōvana, pehē ki he Tangataʻeiki Palesiteni, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Tēvita Koloia Havea, mo Haʻa Fakaʻulunga Tonga. Pea ʻoatu e fakatapu ki he tangataʻi fonua, pea mo e fefineʻi fonua ʻo e fonua. Pea tā, maʻu e puke faingamālie ko eni, ʻo maʻu ke fai ʻa hono tataki ʻo e lotu ʻaukai ʻa Tonga, māhina ko Siulai. Kamata e fakataukei ʻo e polokalama. Hili pē eni pea ʻoange e faingamālie maʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga ke ne fai e meʻa talitali. Hoko ai ʻa e pūlou ifi ʻi he fakakaukau e hisitōlia ʻo e fonua ʻi he kuohili. ʻOku fai ia ko e kole ʻo ha fakamolemole ʻa ha tuʻi maʻa e kakai ʻo e fonua. ʻOku ʻomi pē e fakakaukau ko ia, fai ʻaki ʻetau kolea ʻa e fakamolemole ʻa e Tamai ʻOtua maʻa hotau fonua. Hili ia pea fai e lotu kamata, hoko atu ki he litusia e folofola. ʻI ai hono ngaahi koloa folofola te tau fanongo ki ai. Pea fakaʻosi ʻaki e malanga nounou pē ʻo e ʻaho ko eni. ʻE fai leva e lotu hūfaki, fai e hiva pea lotu hūfaki. Ko e lotu hūfaki ʻoku fai hono filifili mai ʻo ha kakai ke nau fakafofongaʻi kitautolu, ke ʻave hotau leʻo ki he Tamai ʻOtua, kae fakakaveingaʻi pē e ngaahi kaveinga kuo ʻomi ʻe he Palēmia pea mo e puleʻanga ke tau fai hono lotua. ʻI he ʻosi ʻa e lotu hūfaki, ʻi heni fakataha ai pea mo e taha e kau pātele toki fakanofo foʻou, Pātele ʻEpeli Manisela, ke ne fai ʻa e lotu fakamaʻu ʻaukai. Fai ai pē ʻa e hiva fakaʻosi pea mo e tāpuaki fakaʻosi. Kole ki ai ke ne ʻomi ʻa e tāpuaki fakapātele maʻa kitautolu ʻi he polokalama fakamaʻu ʻaukai ʻi he māhina ko eni ko Siulai. ʻIkai te u toe fakalōloa, kole atu ʻEiki Palēmia, tau talitali ia ʻi he meʻa talitali ʻo e polokalama ʻaukai ʻi he efiafi ko eni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi Totonu ʻo Tonga, mo e Tuʻi Haʻapai. Tapu mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ko e Fehuʻi ʻo e Fefine ʻo Tonga. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ʻoku ne lolotonga fai fatongia ʻi he lotu mo e puleʻanga ʻi ʻOtu Haʻapai. ʻOku ou fakatapu kia Malupō, Tuʻi Pelehake, Tuʻi ʻAngana, Tuʻi ʻAteiho, mo e houʻeiki ʻo ʻOtu Haʻapai. Fakatapu foki kia Lord Nuku Tuʻilakepa, mo e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Fakatapu Lord Fakafanua mo e houʻeiki fakafofonga Fale Alea. Tapu ki he Kōvana ʻo Haʻapai. Pea ʻoku ou fakatapu ki he Pātele Tauhi Palokia ʻo ʻOtu Haʻapai, Pātele Tomuʻale Lakalaka, mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu ki he kau tauhi fonua, Taufatofua, Fonualofanga, pea mo Kava Moʻungaʻone. Fakatapu atu kia Likiliki, pea kia Kaha mo Vailahi, Haʻa Matāpule. Tapu ki he tangataʻi fonua, mo e fineʻi fonua kotoa pē ʻo ʻOtu Haʻapai, kae pehē foki ki he Tonga kotoa, mou meʻa mai he ope ʻi Tonga ni, pea mo tuʻapuleʻanga. Tala mo kāpui e tala fakatapu ni, kau talangata ai, ke ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻa e fatongia ni. ʻOku tau tuku kolōlia mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi heʻene fakalaolao lelei ʻetau fononga ʻo tau tūʻuta mātuʻu mai ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku ou fiefia lahi ke fakahoko ʻa hono talitali māfana ʻa e feituʻu na, Tangataʻeiki Pātele Tomuʻale Lakalaka, pea pehē ki he kāingalotu Katolika ʻo Pangai ni, pea mo kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou nuku mai ʻi he malumalu ʻo e fale ni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e Tama Tuʻi, Tama ko Tupou Ono, houʻeiki fonua, Kapineti mo e Puleʻanga Tonga, ʻa e fakamālō ki hoʻomou kei poupou ke tau fai ʻa e lotu mo e ʻaukai fakafonua koeʻuhi ko e puleʻanga mo hono ngaahi fatongia, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi faingataʻa fakamāmani lahi ʻoku tau fekuki mo ia, ko e ʻalu eni ki he taʻu ʻe ua. ʻOku ou talitali lelei foki mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei ʻapi na ʻi he efiafi ni, ʻo tatau pē ʻi Haʻapai ni, ʻi Tonga ʻEiki, Funga Fonua, ʻi Vavaʻu Lahi, mo e ongo Niua. ʻIkai foki ke ngalo ʻa kimoutolu siʻotau kāinga ʻoku ʻi muli, mou fanongo mai he ope, ʻoku ou talitali lelei kimoutolu hono kotoa. Tonga, ko ʻetau mataʻikoloa pē ia ʻa e lotu, pea ke fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. Kuo kāpui ʻe he Kōviti 19 ʻa māmani, ka ko Tonga ʻoku kei haofaki. Ko hotau fakafetaʻiʻanga ko e ʻOtua mo Tonga, ko ia hotau tofiʻa. Kuo tau fononga atu ʻi he hīfonga ʻo e taʻu, pea ʻoku lava ke tau fakamoʻoni ʻa e vave ʻalu ʻa e taimi. Ka ʻoku ʻikai tuku ai ʻa ʻetau lotu mo ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua ne mate maʻa Tonga. Ko e ouau lotu ʻaukai fakafonua fakahoko ʻi Haʻapai ni, ʻoku ʻi ai mo hono ngaahi kaveinga lotu lalahi ʻe ono, ʻoku takimuʻa ai e hokohoko atu hono tauʻi ʻa e fokoutua ko ē ko e Kōviti 19, kae pehē ki he moʻui lelei hotau kakai. ʻOku ʻikai ke ngalo ʻa e faitoʻo konatapu kuo lavea ngofua ai ʻetau fānau mo hotau fonua. ʻOku kei hokohoko ai pē ʻa e ngaahi teke ʻo e langa fakalakalaka, pea mo e ngāue ʻa e Fale Alea ʻo Tonga. Kau foki ʻetau lotua, ʻetau fili, ʻoku fakahoko ki he māhina ko Nōvema. ʻOku tau ʻave pē ki he ʻEiki ʻa siʻetau fuʻu moʻua, ʻa hotau ngaahi mamahi mo ʻetau kavenga. Ko Sihova Satai, ko e ʻOtua ʻoku lahi, ʻoku tatau ai pē he ʻaneafi, lolotonga ni, pea mo e kahaʻu. Fakamāfana, fakalaumālie ke u mamata atu kiate kimoutolu he efiafi ni, ʻi he foʻi ʻoneʻone. Ko e motuʻa ni ko homou fānau tama pē. Ko e lele mai pē mei ʻapi ki ʻapi. ʻOku mau lepa pē mei Tonga lahi ʻo fai fatongia, ka ʻoku ʻikai ke ngalo ʻa e ʻOtu Haʻapai ni ʻi ha taimi. Tuku ke u lepa hē, kae tukuange ʻa e toenga ʻetau taimi ki he tangataʻeiki pātele, ke ne hoko atu hono tataki kitautolu ʻi he lotu fakamaʻu ʻetau ʻaukai fakafonua ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Lolotonga foki e hiva ʻo e fakatomala, ʻoku fononga leva ʻa e Hulou Ifi. Taki e Hulou Ifi ʻa ʻEtika Koka ai pea mo Sione ʻAkauʻola ʻo e fānau. Tapu ki he ʻEteleno tapu ʻo ʻItāniti. Ko e helo ʻOtua, ko e hau, ko e hau ʻo e ngaahi hau. Fakatapu ki he hau ʻo e ʻOtu Tonga, ko e Tuʻi Haʻapai, Tama ko Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu mo Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he Tuʻi Pelehake mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga mo e houʻeiki minisitā ʻo e Kalauni. Tapu ki he Kōvana ʻo e ʻOtu Haʻapai mo e kau taki ngāue, ngaahi potungāue kotoa ʻo e puleʻanga. Tapu ki he kau taki lotu mo haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu atu ʻAfeaki mo Kofe mo Haʻa Tauhi Fonua. Tapu atu Soakai. Tulou. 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 Ka ai ha hē ʻo laka hala. ʻIseʻisa ē Sinaitakala, ko Māʻepa mei Fanakava, kau hūfia ʻa Fale Hūfanga. Soakai, fakamolemole hoku founga, pea ʻoua naʻa fai ha malomaloaʻa. Ka tuku ke fai ʻa ʻeku fakafotulā, ke u hū atu ki ho ʻōlita. ʻIo, ʻoku toki moʻoni e lea ʻoku taka ʻi he fonua. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻiloa ai ʻa ʻeku hia ʻi Fanakava. Fakamolemole, tuku ke fai ʻa ʻeku pūlou ifi. He kuo toki mahino he ʻaho ni ʻa e fakangatangata ʻa hoku ivi, ʻeku ʻilo, hoku poto, ʻa ʻeku fua fatongia. Seuke, kuo lahi e taimi kuo u ʻafungi ai. Tala ʻeku lavameʻa, ʻa ʻeku taukei, pea u falala ki hoku poto mo hoku talēniti. Ngalo ʻiate au ʻa hoku ngataʻanga. Pea u lau ko e moana tokua hoku tāpito. ʻIo, ʻeku tāpalasia e kakava ʻo e fonua. ʻOi, ʻeku holi ke utuutu he maʻala utu, ʻoku maʻu moʻui ai e kakai ʻo e fonua. ʻAho ni, kuo fekau au ʻe loto fakatomala. Kuo kouna au ʻe ongoʻi halaia ke u fakaoloolo mai. Kole hoʻo meesi mo fakamaau totonu, kae ʻumaʻā hoʻo fai manavaʻofa. Fakamolemole, ʻoua naʻa ke fua ʻo fakatatau ki heʻeku angafai mo ʻeku tōʻonga moʻui. Ke fua tautau au ʻo fakatatau ki he lahi ʻa hoʻo ʻaloʻofa mo hoʻo fai manavaʻofa. ʻOku mau fotu atu ko e puleʻanga mo e kakai ʻo Tonga. Kolea ha meesi maʻa Tonga mo e fakamolemole, kae lava ke toe māʻepa ʻa e puleʻanga mo e fonua ʻi heʻene fakafeangai ki he māfimafi māʻoniʻoni ʻo e feituʻu. Soakai, tauange ke toka mai ʻa e ʻaloʻofa mo e fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, lave monū ai e Hau ʻo Tonga, Houʻeiki, Palēmia pea mo e puleʻanga ʻo Tonga, pea mo e Tonga kotoa. Leveleva e malanga, kau tatau ā. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻo e aoniu ʻo e ʻunivēsi. Tapu pea mo e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, ko e ono ʻi kuonga, Kingi Tupou Ono. Tapu pea mo e Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu mo e Pilinisi Kalauni. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi, pea mo houʻeiki. Tapu pea mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Tapu mo e fakafofonga ʻo Melekisēteki. Pātele Tomuʻale Lakalaka, pea mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu mo e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Tapu pea mo e kau fakafofonga Fale Alea ʻo Tonga. Tapu pea mo e ʻEiki Kōvana mei fonua Haʻapai. Tapu pea mo e tangataʻi fonua, kae ʻumaʻā e fefineʻi fonua pea ke aʻu atu ki heʻetau fānau. Kole ke u fakamalumalu atu, tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki e pangai ʻo e fonua mo e lotu. Kae ʻatā mo au ke fakafofonga atu ha fakamālō. Pouanga, ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e Melekisēteki ʻo e lolotonga ʻa ē ʻoku ʻamanaki ke ne fakafetuʻutaki pea mo e ʻEiki ʻo e meesi mo e fai fakamolemole ʻa kitaua he houa ni. Fakafetaʻi, kuo ʻi ai ʻa e ongoʻi tukulolo pea mo e loto mafesifesi ke ke ʻomai e fonua ke fai ha hū pea mo ha tautapa ʻi ha meesi mo ha fakamolemole. Ko ʻeta tui ia. Kuo ke ʻi heni, ko e Pōpilikane. ʻOku ʻikai ke ʻafungi mo fakahāhā, ka ke ongoʻi moʻoni ʻa e tōnounou e fonongaʻanga. Ka ko e fakaʻamu ia ʻo e fakamolemole, he ko e angahala kitautolu. Ko e meʻa vaivai pē, ko e meʻa hingangofua, fakatauele ʻa e fili. Naʻa ne tukuange ʻa e tākanga ʻe toko 99, ka ne fekumi ki he sipi ʻe taha naʻe hē. Ko e ʻofa ia ʻoku ʻikai fai tuʻunga. Ko e ʻofa ia ʻoku tuai ki he houhau, kae vave ki he fakamolemole. Pouanga, ko ʻeku tui ia ʻe hōifua mai ʻa loto tatau ke fakafotula e houa, ke ne fakaava e ngaahi matapā ʻo ʻene fai meesi, mo ʻene fakamolemole, mo ʻene ʻaloʻofa, ka ne tali ʻa e moihū ʻoku fakahoko ʻe hono kakai. ʻOku ou talamonū atu ki he ʻuli fohe ʻoku fai hotau fonua ni, pea ke hoko e fakatahaʻanga ni ko hotau maʻuʻanga ivi, pea mo hotau maluʻanga. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mo fakamolemole, meʻa ke ke tala e louifi. Ko e ʻuhinga ia he taimi ni, ʻoku meʻa mai e pātele ʻo toʻo pe ko hono tatala ia e louifi mei he kau hū louifi ko Edgar Coka pea mo Sione Kauʻola, ko e ongo ʻōfisa māʻolunga ia e puleʻanga, ko e Sekelitali Pule. Kakai, laveʻi pē ongoongo e taimi. Tuku e taki māvae kau. Houa, lau ke fakakakato e ngaahi fatongia ʻo Solo. Mālō. Mālō Pouanga. ʻOku ou tatala e louifi meiate koe ʻi he houa. Naʻa ne folofola pē ʻo pehē, Meʻa te u vete ʻi māmani, te u vete ʻi loto tatau. Fakatauange, hoko atu hoʻo fai fatongia, ke monūʻia ʻa ho kakai. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Fakafetaʻi. Tauhi e kava. Ngāue tuʻu. Tauhi e kava. Pātele ʻEpeli Manusiale. Ko ia, ko e lava ia e ouau ko ia ʻo e Hulouifi. Ke tau lotu kamata. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi koe ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ko e Tuʻi koe ʻo hēvani pea mo māmani. Fiefia ʻi he faingamālie ʻoku mau maʻu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni, ke fakafofongaʻi ʻa homau fonua ni, ʻa e fakatau folofola ki he ʻAfiona. Taʻemahakulea ke ne fakamatala ʻa e ngeia pea mo e māfimafi ʻa e ʻAfiona. Ko e meʻa pē ʻoku hā mai kiate kimautolu ke mau moʻui, ko hoʻo ʻofa ʻoku taʻefilifilimānako. Hāsino ia ʻi he ngaahi lelei kotoa pē kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu, kāinga ʻo e tangata. Lave ai fonua ko Tonga ʻi he fakakoloa kuo ke fai. Ko kimautolu ko e meʻa vaivai pē. Hangē ʻoku ngali fakamuna ʻa ʻemau Hulouifi, ka ko e fakamahino ia ʻoku mau fonu ʻi he tōnounou mo e angahalaʻia ʻo e moʻui. Mau ʻau ai tauangaʻi, pea mau totolo mai ʻi ho fale tapu, ko e fakafofongaʻi ʻo e fonua kātoa, ke fai ʻa e kole fakamolemole ʻo makatuʻunga ʻi heʻemau ongoʻi ʻoku ʻikai ke mau kei taau ʻe fakafeangai ki he ʻOtua ʻoku mau lotu ki ai. Pea hangē ko e fetapaki naʻe fai, ko e moʻoni, e moʻoni, ʻoku mau toki ʻiloʻi ʻemau vaivai. ʻOku mau toki ʻiloʻi ʻemau fakangatangata fakaetangata. Ko ia ai ʻoku fai ai ʻemau kole fakamolemole. Hangē ko e tali naʻe fai, ko ʻemau tui ia ʻoku ke tali loto lelei, pea finangalo lelei ʻa e ʻAfiona ki he Hulouifi naʻa mau fai mo e kole fakamolemole. Ke fakafoʻou ʻa e Tonga ʻoku mau ʻi ai, kae lava ke maʻu ha Tonga ʻoku fakahōifua ʻi he finangalo maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Taha ʻo e fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ʻo e fakahoko e polokalama ʻaukai, ʻa ia ʻoku mau fai hono tataki ʻi he efiafi ko eni. Ko ia ko e faingataʻa ʻoku tofanga ai ʻa māmani kātoa. Ko homau ngaahi fonua kaungāʻapi, ongoʻi ʻa e tangi, ʻa e loʻimata ʻoku fai pē mei ai. Taha ia ʻemau kole. Ko ia ko e faingataʻa. Kei monūʻia e Tonga. Kei fai pē ʻa e felākaki holo, kei fai pē ʻa e feʻuhiʻaki. Ko ʻemau kei tauʻatāina. Ko ia ko e kei ʻofa ʻoku mau ʻi lave ai. Ka ko ia ʻoku ʻikai ke mau kei fai ʻa e fatongia ni ka ʻoku mau fai ia ʻi he loto pea mo e tui moʻoni ʻi heʻemau moʻui. Ngaahi palopalema ʻo e fonua, mau kei tekaki hake pē. He ko hono moʻoni ia ʻoku mau kei tangata pē. Ka te mau feʻao pē, pea mo e faingataʻa, pea mo e ngaahi palopalema fakasōsiale. ʻO aʻu pē ki he ngataʻanga ʻemau moʻui. Kae makatuʻunga e hanga ʻe he ʻAfiona ʻo tākiekina ʻemau fai fononga ʻoku fai. Ko ia ko e lotu ia, ʻo ʻuhinga e ʻaukai ʻoku mau fakahoko ʻi he efiafi ko eni. Tamai, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu, ʻEiki Palēmia, pea mo e fokotuʻutuʻu, ko e palani ʻoku fai, ngāue ʻoku fakahoko ʻa e puleʻanga. Ko ia pē ko e tokoni mo e fakahoko fatongia ko hono tākiekina ʻo e puleʻanga ʻoku mau ʻi ai. Hangai fofonga mai toenga ʻo e polokalama ʻi he efiafi ko eni. Tākiekina ʻe ho Laumālie. Kei fakafaingamālie e anga ʻemau fakafeangai ki he ʻAfiona. Ke ʻoua naʻa fai fangē kuo ha meʻa ʻoku ne kei fakafeʻātungiaʻi kimautolu. Pea mei he fakafelāveʻi ʻoku mau fai. Pea ʻoku mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sēsū Kilisitō, ka ko homau ʻEiki. Ko e ʻuluaki folofola ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Siona, vahe 3. Pea hoko ʻa e folofola ʻa e ʻOtua kia Siona ko hono tuʻo ua, ʻo pehē: Tuʻu ʻo ʻalu ki Ninive, ʻa e fuʻu kolo ko ē, ʻo fanongonongo ai ʻa e ngaahi fanongonongo te u tala kiate koe. Pea tuʻu ai ʻa Siona ʻo ne ʻalu ki Ninive, ʻo hangē ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko Ninive, ko e kolo lahi ki langi. Ko e ʻalu ki ai, ko e vaaʻi hala ʻo e ʻaho ʻe tolu. Pea kamata ʻe Siona ʻene hū ki he kolo ko Ninive, ko e vaaʻi hala ʻo e ʻaho ʻe taha. Mo ʻene kalanga ʻo pehē: Toe 40 ʻaho, pea fulihi ʻe he ʻOtua ʻo nau fakaongoongo mei he lahi ki he siʻi. Pea pā ʻa e meʻa ni ki he tuʻi Ninive, pea ne tuʻu mei hono taloni, ʻo ne huʻihuʻi hono kofu lahi, ʻo ne ʻai tauangaʻa, ʻo ne nofo ʻi he efuefu. Pea ne fanongonongo mo tala ʻi Ninive, ʻo pehē: ʻA e kakai mo e manu, manu lalahi mo e manu iiki, ʻoua ʻe mama ha momoʻi meʻa. ʻOua te nau kaikai, pea ʻoua te nau inu ha vai, pea ke ʻai tauangaʻa ʻa e kakai mo e manu. Pea ke nau tangi ki he ʻOtua, ʻo fai mālohi. Pea tafoki takitaha mei hono hala kovi. Pea mei he fakamālohi ʻi hono nima. Heiʻilo ʻe liliu ʻa e ʻOtua ʻo lolou, mo foki mei hono houhau kakaha, ʻo ʻoua naʻa tau ʻauha. Pea ʻafio ʻa e ʻOtua ʻa ʻenau tōʻonga, kuo nau tafoki mei honau ngaahi ʻalunga kovi. Pea nau louaki ki he ʻOtua mei he kovi, naʻa ne pehē te ne fai kiate kinautolu, pea naʻe ʻikai te ne fai. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaliaki, Saame 50, ko eni homou tali. Angaʻofa mai ʻEiki, he kuo mau fai angahala. Angaʻofa ʻiate au ʻe ʻOtua, ʻi hoʻo fai manavaʻofa, ʻi hoʻo ʻinasi hoku mamahi, toʻo ʻeku ngaahi faihala. Fufulu, pea toutou fufulu au, ke u maʻa moʻoni mei heʻeku ngaahi hia, pea fakamaʻa au mei heʻeku ngaahi angahala. Ko ʻeku ngaahi faihia, ʻoku ou ʻilo moʻoni pē kinautolu. Pea ʻoku nau ʻi muʻa maʻu pē ʻiate au. Ko koe, ko koe pē kuo u faihala ki ai. Ko e ngaahi meʻa ʻoku palakū ʻi ho ʻao, kuo u fai ai ʻe au. Fai ʻiate au, mau fai angahala. Fakatupu maʻaku ha loto maʻa, ʻe ʻOtua. Pea faʻo fale ha loto maʻu ʻiate au. Vakai naʻa ke kapusi au mei ho ʻao. Pe ʻe fakamasiva ʻeku moʻui ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Toe fakafoki mai kiate au ʻa e fiefia ʻi hoʻo tokoni. Pea pukepuke au ʻaki ha laumālie longomoʻui. ʻE ʻEiki, fakaava hoku loungutu. Pea ʻe kalanga hoku ngutu ke tala ho vikia. Ko hono ua e folofola, ʻoku toʻo ia mei he ua ʻo e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, vahe 5 mo e vahe 6. Ko ia, ko kitautolu ko e kau fakafofonga kimoutolu ʻo Kalisito. Tokua, ko e ʻOtua ia ʻoku enginaki ʻiate kimoutolu. Ko ʻemau kole eni ʻoku fai ke fetongi ʻo Kalisito. Tuku ke fai hoʻomou fakalelei mo e ʻOtua. Naʻa ne ngaohi ko e koto angahala ʻa e tokotaha ko ia. Naʻe ʻikai te ne ongona ha angahala, koeʻuhi ko kitautolu. Koeʻuhi ke tau hoko ai ʻiate ia ko e koto māʻoniʻoni fakaʻotua. Kae ʻumaʻā ʻi heʻemau kaungā ngāue mo ia, ʻoku mau enginaki foki ke ʻoua naʻa iku hoʻomou tali ʻa e kalāsia ʻa e ʻOtua ko e laufānoa. He ʻoku ne folofola, ko e taimi tali hū ne u ongoʻi ai koe. Ko e ʻaho fai fakamoʻui ne u tokoni ai kia koe. Vakai mai, ko eni pē ʻa e taimi mātuʻaki tali hū, Vakai mai, ko eni pē ʻaho fai fakamoʻui. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Tokateu ʻo e Ongoongolelei. ʻOku ʻikai ke moʻui ha taha ia ʻi he mā pē, ka ʻoku moʻui mei he folofola ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga mei he Ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Mātiu. Mātiu ko hono 6 e vahe. Ka fai leva haʻamou tokoni ki ha taha, pea ʻoua ʻe fai fakahāhā pē. He kapau te mou fai fakahāhā hoʻomou tokoni, pea ʻe ʻikai ke fakapaleʻi kimoutolu ʻe hoʻomou Tamai fakahēvani. Ka fai haʻo ʻofa maʻa e kakai masiva, pea ʻoua ʻe ifi ha meʻalea. Ko e meʻa foki ia ʻoku fai ʻe he kau mālualoi he ngaahi falelotu, ko e ngaahi toumuʻa, ke fakamālō ai ʻa e kakai kiate kinautolu. Ko e moʻoni eni ʻoku ou tala atu, ko honau pale pē ia. Ka fai haʻamou ʻofa maʻa e kakai masiva, pea vakai naʻa mou tala ki ha taha. Foaki fakapulipuli hoʻomou meʻaʻofa, he ʻoku ʻafioʻi ʻe hoʻomou Tamai hoʻomou meʻa ʻoku fai fakapulipuli, pea kuo pau ke ne fakapaleʻi kimoutolu. Ka fai haʻamou lotu, pea vakai naʻa mou hangē ko e kau mālualoi ko ē, ʻoku manako he tuʻo lotu he ngaahi falelotu, mo e ngaahi toumuʻa, ke hā ki he kakai. Ko e moʻoni eni ʻoku ou tala atu, ko honau pale pē ia. Ka ke ka fie fai leva haʻo lotu, pea ke hū ki ho loki, tāpuni e matapā, pea fai hoʻo lotu ki he Tamai ʻoku ʻafio ʻi he lilo. He ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa, pea kuo pau ke ne fakapaleʻi koe. Ka fai haʻamou ʻaukai, pea vakai naʻa mou faʻifaʻitaki ki he kau mālualoi ʻo fakamatapeko ai. He ʻoku nau fehāʻaki ʻenau ʻaukai, koeʻuhi ke vikia kinautolu. Ko e moʻoni eni ʻoku ou tala atu, ko honau pale pē ia. Ka ko koe, ka ke ka ʻaukai leva, pea ke helu mo tafitafi. Pea ʻikai leva ke fakatokangaʻi ʻe he kakai hoʻo ʻaukai, ka ʻe ʻafioʻi ʻe hoʻo Tamai, pea te ne fakapaleʻi koe. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. ʻAho ko eni, femoʻuekina ʻa Pita ʻi he matapā ko ia ʻo hēvani, fai ko ia hono fakahū e kakai ʻoku nau ʻalu ko ia ki hēvani. Tokolahi taha ai ko e kau faama, kakai masiva. Ko nautolu eni ʻoku fokotuʻutuʻuniu mai mo e fetekeaki holo ko ē ke hū ki hēvani. Fakatokangaʻi atu ʻe Pita, ko e tangata eni ʻoku ʻasi mai, foʻou ia Pita he ʻasi mai tangata ko ē. Kiʻi leʻeleʻei hake Pita e fuʻu falukunga kakai, taki mai e tokotaha ni. Taki mai pē ʻo fokotuʻu he matapā ko ia ʻo hēvani. Kaila atu e kau ifi, ifi mai foʻi fasi e tangata ni. Ifi mai kau ifi. Mai e fuʻu kāpeti kulokula, folahi. Mo ke mahu ʻo kapau naʻa ngā Tonga mahu ʻa fuʻu ngata. ʻE fai hono folahi. Folahi mai ʻo ka taki leva ʻe Pita e tangata ʻo ʻave ki loto hēvani. Pea fanongo ʻa Pita ki he kiʻi muhumuhu ʻa e kau masiva mo e kau faama, ʻo nau pehē, "Uē, tā ko ē ʻoku ʻi ai pē meʻa ia ko e fakatuʻutuʻunga ʻi loto hēvani. ʻOku ʻi ai meʻa ko e discrimination ʻi hēvani." Ka ko e toe tafoki hake ʻa Pita, "Ē, ko hai naʻe lea pehē?" Ka ko e talaange ko ia he, ʻoku mau sio ʻi he meʻa ʻoku faikehe ia. Pehē mautolu ʻoku ʻikai ke pehē ʻa hēvani, ko e kakai ʻoku tatau kotoa pē ʻi loto hēvani. Talaange Pita, ʻoku taau pea mo e tokotaha ko eni ke fai hono talitali makehe, he ko hono ʻuhinga ko e the first politician ke ne hū ki hēvani. First ever politician ke ne hū ki loto hēvani. Taʻu ko e ʻalu eni taʻu kakato ʻe taha mo e ngaahi māhina ʻetau fai meʻa ko e ʻaukai. Tonu ko e kau puleʻanga te nau hū ki hēvani ʻi he ʻaukai pē. ʻAlu kātoa nautolu, ʻalu. Mahalo mautolu eni ko e kau faifekau mo e meʻa nau ʻikai, ʻikai taimi mai moutolu ia. ʻAlu e palēmia ia, ʻalu mo e kau faama, ʻalu moutolu ki hēvani ʻi he ʻaonga ko ia e ʻaukai. Ka ʻi he fakakaukau ʻoku ke toʻo mai ʻa e ʻuhinga ko ia e ʻaukai, tala ʻo pehē ko ʻetau feinga pē ke tuku ʻa e kai e meʻakai, meʻa ʻoku tau anga maheni ki ai. Fuʻu meʻa ʻoku tau ʻosi fanongo hangē ko e talanoa ko ia e folofola mo tau ʻosi anga maheni e tukuʻau mai ko ia e hisitōlia, ʻa e meʻa ko ia ko e ʻaukai. Ka ʻoku fetoʻo mai ko e tokotaha, mahalo ʻikai ke kau e kau māʻoniʻoni ko ē, kau sangato, ko John Chrysostom, ko ʻene foʻi fakamatalaʻi e ʻaukai pea ʻoku ou fie vahevahe mo kitautolu. Ko e ʻaukai is a change of every part in life, of our life. Ko e liliu ia ʻetau moʻui. He ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia is the abstinence from food, but distancing us from sin. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke tuku pē ʻetau kai pe fakasiʻisiʻi hangē mautolu ko e kau fuʻu sino, mahamahaki. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke fakamamaʻo mei he angahala. Ko e ʻuhinga totonu ia. Pea ʻoku ou fiemālieʻia au ia he hanga he māʻoniʻoni ko eni ʻo fakamatalaʻi. He ko hono ʻuhinga kapau te tau pehē ni, tau ʻaukai ʻi he efiafi ko eni. Kapau te tau ʻaukai, ko e hā hono mahuʻinga? Ko e hā hono ʻaonga? Ka tau ō atu ʻo fetaulaki mo ha masiva. Show him mercy. ʻAnge ki ai e ʻofa. Foaki. Ke ʻaonga e ʻaukai. Ka tau fetaulaki mo ha taha is our enemy. Fakamolemoleʻi. Ko e tonu ia e meʻa ko e ʻaukai ia. Pea kapau he ʻikai ke ke fakamolemoleʻi koe ho kaungā Tokotaha ko ia ʻoku ke pehē ko ho enemy. What the use of fasting? Nonsense. ʻIkai ke ʻuhinga ia ʻe taha ʻa e ʻuhinga e ʻaukai. Pea kapau ʻe ʻi ai ha taha lelei, ʻoku ne fai ha ngāue lelei, ka ko e ʻuhinga ko e kovi hoku loto ki ai. Praise him. Hanga ʻo fakalāngilangiʻi ia. ʻOua te ke hanga hoʻo ʻuhinga ko ho loto, ko ʻeku loto kovi ke u hanga ʻo tāpalasia ai ʻene moʻui. Pea ʻikai ke fuʻu ʻaonga fēfē ʻa e ʻaukai ʻoku tau fai. Ko e ʻaukai ia, ʻi he fakamatala ʻa e tokotaha ko eni, ʻoku ʻikai ko e hūfanga he fakatapu, ʻikai ko e meʻa pē hotau ngutu, ē? Ke pehē ke taʻofi kai. Ka taʻofi pē hotau ngutu. ʻOku felāveʻi, hangē ko e talanoa ko hono ʻai ko ia ʻo e, hono ʻuhinga ko ia, fakaʻuhingaʻi ko ia ʻe he ʻEmānueli ko eni ē. It's a change of every part of our life. Lava ke ʻaukai mo e nima. Ke hā, taʻofi hala ki ha meʻa kehe. Hala ki he meʻa taʻepoaki ʻa e kaungāʻapi. Lava ke ʻaukai ho mata. Meʻa. ʻOua ʻe sio lau. Ē? ʻOua ʻe sio lau. Taʻofi, ʻaukai ho vaʻe. Ke hā? ʻAlu ki he feituʻu ʻe maʻu ai e lelei. ʻOku felāveʻi ʻa e meʻa ia ʻoku ui ko e ʻaukai. ʻOku ʻikai ko e ngutu pē, hūfanga he fakatapu, ke taʻofi pē kai pea ngata ai. Ko e, ʻoku felāveʻi, ʻoku fengāueʻaki pē ia. Pea ko e toki ʻaonga ia ʻetau fai e meʻa ko e ʻaukai. Fakaʻosi ange. Manatuʻi, tau ʻaukai fakaʻosi ko ē naʻe fai mai ki Haʻapai ni. Ko au naʻa ku fai malanga ko ia. Naʻe ʻai vahe ki he Uēsiliana, pea mai he sea, pea naʻa ku fai pē malanga ko ia. Naʻa ku lau ai foʻi maau. Maau ko e ʻaukai. Ka te u toe lau atu pē au ia, he ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia kia tautolu. ʻE ʻosi ko ia ʻaukai, hangatonu hake pē fuʻu kakai ko ia ki he kai ko ē naʻe fai ko ē ʻi meʻa. ʻI he meʻa ko ē naʻe tuʻu ai ʻa e meʻaʻanga ko ia ʻo e ʻEiki Kōvana. Sio, ʻoku ou siʻi fakaʻofaʻia he ʻoku ou fakafofonga. Ko e ngaahi foʻi ke na kau he puleʻanga. Tuʻu mai ʻeku kau tama ko ē he puleʻanga, ʻo siʻi nafu ʻeku kiʻi ongo fakafofonga ko eni. Ko fē leva e ʻuhinga e ʻaukai, ʻa e ʻaonga ko ē ʻaukai? Ho ngutu, mei ho tuku hifo mo e lauʻi kovi mo e hā. Ka ne ke faingataʻa hū e politician. Ka ʻoku ou fakatauange pē ko e ʻuhinga ʻetau ʻaukai ko eni, ʻe faingofua ʻetau hū ko ē ki hēvani, ka tautautefito. He ko hono ʻuhinga ʻoku nau ʻi ai maʻu pē he māhina kotoa pē ʻi he ʻaukai, pea mo hono ʻuhinga. Ka mou fanongo ki he foʻi maau. ʻA ia ko e moto ko ē naʻe ʻi ai mo, ko e fasting from, pea mo e feasting on. ʻA ia ko e ʻaukai mei he, mo e fai kātoanga, ʻa ia ko e fehangahangai pē, ko e fasting, ko e feasting, ko e fehangahangai pē ia e ongo meʻa. Ko e ʻaukai mei he, kae fai kātoanga ʻi he. Ko e meʻa ke tuku, mo e meʻa ke fai. Mahino kovi, mo e meʻa ʻoku lelei. Ka ko e ʻuhinga ia ko e ʻaukai, ko e ʻaukai eni, ʻuluaki poini. Ke tau ʻaukai, pea mei he fakamaauʻi e kakai kehe. Meʻa ia ʻoku tau mataʻā ki ai. Ko Mana Kaufusi tokotaha pē ʻoku ne maʻu laiseni ke fai fakamaau. Ko e ʻai, he ko ʻetau fakamaau. Ko hai naʻa ne ʻomai e totonu ko ē ke tau fai fakamaau? ʻUluaki ʻaukai ia. Ka tau heke ki he tafa ko e feasting on. Ke tau fai kātoanga ʻi he fai manavaʻofa, pea mo hono fakaʻapaʻapaʻi ʻo e ngeia ʻo e tokotaha ko ia. Ke tau ʻaukai ʻi he langa ʻo e ʻā vahevahe, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo fakamakehekeheʻi kitautolu. Taʻofi ʻaupito e ngaahi meʻa ko ia. ʻIkai ke toe lava ke toe fakamatala atu, ʻosi mahino pē ia. ʻA e taʻeʻofa, ʻa e fehiʻa. ʻOku ne hanga ʻo langa e ʻā vahevahe, ke ne hanga ʻo teketekeʻi ʻe tautolu mo hotau kaungā fononga. Ka tau fisi ʻi he hā? Langa ha meʻa ke tau fāitaha. Ngāue fakataha. Pea uouangataha. Ka tau tefito ki he ngāue ʻa e puleʻanga pea mo e fonua ʻa Tonga. Ke tau ʻaukai pea mei he nofo lata ʻi he fakapoʻuli pea mo e angahala. Taʻofi, feinga, kapau faingataʻa, feinga pē ke tuku. Mālō ia kapau ʻe lava tuku. Ko e ʻaukai ia. Ka tau fai kātoanga ʻi he nofo lata ʻi heʻene maama. ʻAlu pē ki ha feituʻu ʻoku ʻi ai e maama ai. ʻAlu mautolu ko e siasi, mou ō mai ki he misa ko e meʻa ʻeni ʻe maʻu ai e maama ai. ʻOua ʻe mohemohe pē. ʻAkahi mātuʻa ke ō mai, moutolu faʻa mohe, mou ō mai ki he misa. Ko e meʻa ia ʻe maʻu ai e maama ai. ʻOua ʻe nofo lata he fakapoʻuli, ʻaukai ia. ʻAukai e tāufehiʻa. Hangē pē ko e ʻamanaki eni te u fai ʻetau fili, ē? Pea ʻoku fai foki e kemipeini, ē? Takitaha kemipeini pē ai. Nofo taha pē koe ia ko e ʻilo pē kakai ia ʻo lelei. ʻOua te ke toe lau koe ki he tokotaha ko ē ke tuku hifo ia. ʻIkai, ʻe fehiʻa mautolu ia ai. ʻAukai ia. Nofo taha pē koe ʻi hoʻo talaki hoʻo ngāue mo e vīsone ʻoku fai. ʻAukai e faʻahi ko ē. Tau mai koe ki hē, ngāueʻaki pē ʻa e ʻofa. Tau fai kātoanga he ʻofa. Tau fai kātoanga ʻi hono maluʻi hotau kaungā fononga mei hono tuku hifo kinautolu ʻo makatuʻunga ʻi he loto tāufehiʻa. Lahi e ngaahi poini ia, ʻosi feʻunga ia. ʻOsi mahino e ʻaukai ia. Fakamonūʻia atu kiate kimoutolu. Polokalama mahuʻinga ʻo e efiafi ko eni. Tau fai ai pē hotau fatongia ke fai ʻetau lotu mo ʻetau ʻaukai. Hono hūfekina ʻo Tonga. Mālō ʻetau kei hao. Mālō ʻene kei taki fononga ʻo ʻomi e monūʻia ko eni kiate kitautolu. Fakamālō lahi atu. ʻEiki Palēmia pea mo e fokotuʻutuʻu ngāue ʻoku fai. Ko e ngāue moʻui. ʻO ia ko e ngafa fatongia mo fuesia. ʻO ia pē ko e feinga pē ʻa e moʻui lelei, maluʻi kitautolu mei he faingataʻa ko ē. Ongo mai tangi mei he ngaahi fonua kaungā. Tau kei fakafetaʻi. Ko ia ke tau lotu he efiafi ko eni. Manatua kinautolu ʻoku nau siʻi tofanga ʻi he faingataʻa. Mahaki fakalilifu ko eni ʻoku hake ʻi hotau māmani. ʻĒmeni. fai hono filifili mai ʻo ha faʻahinga ke fai hono fakafofongaʻi kitautolu, ke fai ʻa e tautapa mo hono lotu hūfia ko e ngaahi fiemaʻu kuo fai hono fokotuʻu mai. Ko ia ke tau hanga hake ki hotau Tamai ʻOtua, ʻo kole kiate ia ʻa e tāpuaki maʻa kitautolu pea mo Tonga ni kātoa. Ke tau hūfia ʻa Tonga mo hono kakai mei he mahaki fakaʻauha ko e Kōviti-19. Ke ʻoua naʻa faifai ange kuo hū mai ki Tonga ni, pea ke fakafaingofua e ngāue ʻa e Potungāue Moʻui ki hono huhu maluʻi ʻo e kakai mei he Kōviti-19. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfia mo lotua e puleʻanga, ke ne tokoniʻi mo fakaʻaiʻai ʻa e moʻui lelei mo e ako lelei ʻa e kakai ʻo e fonua, ke nau malava ʻo fakakaukauʻi lelei honau ngaahi fāmili, fakatupulekina ʻenau koloa, pea fakalakalaka ai ki ʻolunga ʻa e moʻui fakaʻekonōmika ʻa e fonua. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau lotua mo hūfia ʻa Tonga mo e puleʻanga, ke fakafaingofuaʻi ʻenau ngāue ki hono tauʻi ʻo e faitoʻo konatapu mo e ʻaisi, mei hono ngāueʻaki ʻe he toʻutupu mo e kakai ʻo e fonua, kae fakatapui honau ngaahi sino ko e temipale tapu ʻo e ʻOtua Māfimafi. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau lotua mo hūfia ʻa Tonga mo e puleʻanga, ke ʻi ai ha ngaahi palani ngāue lelei ʻa e Potungāue Ngoue, Toutai, Takimamata, Fefakatauʻaki, Paʻanga Hū Mai, mo e Tānaki Tukuhau, mo e ngaahi potungāue kehe, ke tokoniʻi mo fakaivia ʻa e ngaahi pisinisi mo e ngaahi sekitoa fakatupu koloa tāutaha ʻi hono ngaohi ʻo e meʻatokoni mo e fakatupu koloa, ke tupulaki ʻa e fefakatauʻaki, pea tuʻumālie ai ʻa e kakai ʻo e fonua. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau lotua mo hūfia e kau taki mo e kau ngāue ʻa e puleʻanga mo e Fale Alea ʻo Tonga, ke nau maʻu ʻa e poto fakaʻotua, faitotonu, ngāue mālohi, mo mateaki ʻi hono fakahoko honau ngaahi fatongia, ʻo fakatatau ki he lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue, ke langa ha Tonga ʻoku fiefia, tauʻatāina, melino, mo malu hono kakai. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau lotua mo hūfia ʻa e kakai ʻo Tonga. Ke nau fili fakapotopoto ha kau fakafofonga Fale Alea, ke nau fakafofongaʻi kinautolu ki he Fale Alea. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai ʻa kimautolu ʻa e ʻAfiona. Ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Taha Tolu Tapu ʻoku ne mafei ʻa e meʻa kotoa pē, ʻe anga ʻemau fakafeangai. Ko ʻemau koloaʻia e faingamālie ʻoku mau maʻu, makatuʻunga e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Taʻefetukua ʻEiki ʻemau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. ʻI he ngaahi tāpuaki kotoa pē kuo ke fakaola mei langi na. Taʻimālie ʻa e faʻahinga ʻo e tangata mo māmani kātoa. Kae hiliō ai homau kiʻi fonua ko Tonga. Ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau kei kole ai pē ʻa e ʻofa tatau. Ke nofoʻia ʻi he Fale ʻo Tupou, Taʻahine Kuini, Fale ʻo Haʻa Moheofo, ʻumaʻā e kau ʻEiki Nōpele, kau houʻeiki tauhi fonua. Mau kole ai e ʻofa tatau ʻEiki, fakaʻinasi ʻaki e ʻEiki Palēmia, kau ʻEiki Minisitā mo e kau fakafofonga Fale Alea. ʻA e ngaahi fatongia, ko hono tataki kimautolu ko e kainanga e fonua. ʻE ʻai ke mau ngāue, ka ʻi he taimi tatau, mau ʻiloʻi fakapapau ʻa ʻemau tōnounou. Ngaahi kaveinga kuo heʻaki homau ngutu mo homau loto. ʻA e fakataumuʻa ʻemau ʻaukai ʻEiki. Ko e makatuʻunga pē ʻi he siʻokimuʻa mo e langa fonua, ke toe lelei ange homau kiʻi puleʻanga ni. ʻA e moʻui pea mo e hao ʻa ho kakai ʻi he fokoutua Kōviti 19, ʻoku ne keina ʻa e funga ʻo māmani. ʻOku mau kei lau monū ai pē ʻEiki, ʻa e tauhi hao ke fai maʻa ʻemau moʻui. Mau kole ai pē ʻa e ʻamanaki ko ia, ke mau mohu ʻi he lelei, ka mau ka fai ʻa e ʻaukai ni. ʻOmi kiate kimautolu ʻEiki, ʻa e hifo ho Laumālie, toka ʻiate kimautolu ni hono kotoa, ʻa e siʻi kakai kotoa pē ʻo e fonua, ke mau lava ʻo matuʻuaki ʻa e hoholi pea mo e ʻahiʻahi ʻa e fili. Fai ki heʻemau moʻui e fai fononga ʻoku mau fai. ʻA e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fokotuʻutuʻu ʻi he pongipongi na, hono ngaahi polokalama ʻEiki. Mau kole ia Tamai, kau ai ʻa e ʻAfiona ʻi he fokotuʻutuʻu ko ia. Mau fakamaʻu ʻemau ʻaukai ni ʻEiki, ʻo ka malu ʻaki ʻa e pō he efiafi ko eni. Mau mohu ʻamanaki ki he pongipongi na ʻe mafoa e ata, hono ngaahi tāpuaki ʻe taumalingi mai mei he ʻAfiona, ʻo fakatatau ʻi he ngaahi fakaʻamu mau tekaki ki hoʻo ʻAfio. ʻAfio mai ā ʻEiki, pea ke fakamolemole ʻalā ʻemau taʻekakato, mau tekaki hake kimautolu ni hono kotoa ki he ʻAfiona. ʻO hūfanga pē ʻi ho ʻAlo, ko Sēsū, ʻoku ʻafio mo pule pea mo koe, mo fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua pē taha ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tauange ke ʻifu mai kiate kimoutolu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Mafimafi, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke mou ō ʻa e fiemālie, pea ke mou ʻofa mo tauhi ai pē ki he ʻEiki. ʻA e Palēmia, fai ʻa e meʻa fakamālō ʻa e efiafi ko eni. ʻOku ou fakatulou atu. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu pē he fakatapu kakato naʻe kamata ʻaki ʻetau lotu mo e fakamaʻu ʻaukai fakafonua he efiafi ni, ʻe ʻatā mo e motuʻa ni ke fai atu ha fakamālō. ʻOku houngaʻia ʻa e moʻui ʻa e motuʻa ni ke fakamālō atu ki he kau taki lotu ʻo e ngaahi siasi faka-Kalisitiane kotoa pē ʻo e vahefonua ni, ʻo mou meʻa mai ke tau fakataha ki he ʻOtua, ke tau fakahā ki he ʻOtua ʻoku tau kei tuʻu fakataha pē mo pikipiki hama fakataha mo e ʻUluaki Fā, he filihia mo e foʻi ʻelili, pea kei mahuʻinga pē ʻetau ngaahi maʻuʻanga kelesi, ko e ʻaukai fakasino, ʻo tau fakamaʻu heni, pea tau fononga mo ia ʻo lotu lilo ai he ʻaho ni, he pō ni, ʻo fakatatau ki he ivi mo e mālohi fakasino ʻoku maʻu ʻe he tokotaha takitaha. Moʻoni pē ʻa e lea ʻa e fonua, ʻoku takitaha uku pē ʻene fonu, takitaha fai maʻana. Ko e kakai kuo nau fakatomala, pea tui kia Sīsū Kalaisi, ko honau ʻEiki Fakamoʻui. ʻOku pau ke tau ʻiloʻi mo tali, ko ʻetau fakahoko e lotu ʻaukai kotoa pē, ʻoku fehiʻa ai ʻa Sētane, pea ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, ke tuku pē ʻa Sētane ke hoko ko hotau meʻasivi, ke tau fononga mo ia he nofo taimi. Pea ko e meʻa ʻoku foʻi taha ai ʻa Sētane, ka fotu atu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau moʻui. Ko hotau fatongia leva kau Kalisitiane, ko ʻetau kumi ha moʻui fakalaumālie lelei, ke tali tekeʻi ʻaki ʻa e fili, hangē ko e fakahinohino kuo tau fanongo ki ai ʻi he efiafi ni. Taimi ʻoku ou fanongo ai ki he ngaahi foʻi kaveinga ko eni ʻe ono, ʻoku te ʻiloʻi ʻe lifusia ʻetau moʻui, mo ʻeku moʻui, ke fakakaukau ʻa e ngaahi fuʻu meʻa ko ia ʻi he hala fononga. Kuo pau pē ke tau ofi, pau pē ke tau lotu, pau pē ke tau lotu ʻaukai, kae lava ke maʻu mai ha loto lahi, mo ha loto ʻoku toʻa ke fetaulaki mo e ngaahi kaveinga ko ia ʻe ono naʻa tau toki fanongo ki ai. Fakamālō hono fakahinohino kitautolu he efiafi ni. ʻIkai ke maʻu, ʻikai ke lava heʻetau ʻaukai. ʻIkai foki, ʻoku ʻikai ko ʻetau fai e ʻaukai, ka ko e tonu ko ē hotau loto ki he ʻEiki, ko e meʻa ia ʻe ʻaonga ai ʻetau ʻaukai. Tonu hotau, kapau ʻoku tau fai pē ko ha toe meʻa kehe, pea ʻoku totonu ke tuku ia mo e mole hotau taimi. Tonu hotau loto ki he ʻOtua. He ko e kolosi pē taha ʻe lava ai toʻo atu e foʻi kaveinga ʻe ono ko eni naʻa tau fanongo ki ai. Ko e tangataʻeiki pātele, Tomoa Lakalaka, mo e fakataha ʻeiki ni, mālō hoʻomou poupou mai ʻi heʻetau ʻilo pau ʻoku ʻi ai ʻa e fakapulipuli ʻa e lotu ʻa e ʻaukai, ko e taimi lotu, feohi, fakafoʻituitui mo e ʻOtua, ʻilonga ha fāmili, ʻilonga ha fonua, ʻilonga ha puleʻanga, te nau toʻa ke pukepuke ʻenau lotu mo ʻenau kumi ivi he lotu mo e ʻaukai, kuo pau ke nau maʻu ha kelesi feʻunga maʻanau meʻa kotoa pē. ʻOku ou toe ʻoatu ai pē e fakamālō ki he houʻeiki e fonua, pea pehē foki ki he Kapineti, pea pehē foki ki he kau taki lotu kotoa pē he vahefonua Haʻapai, ʻi he poupou kātoa kuo mou ʻomai ki he motuʻa ni, pea mo e puleʻanga ʻi he fakakaukau ko eni. ʻOku ou tui pē tau feʻunga, ka tau toki hoko atu ʻapongipongi ki he malanga tāpuni ʻo e kātoanga Siupeli Taiamoni ʻo e Kolisi Tāufaʻāhau Pilolevu, pea mo toki vete ai ʻetau ʻaukai kuo tau fakamaʻu ʻi he efiafi ni. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa, ngaahi fāmili kotoa pē ʻo Haʻapai, ʻoua ʻe ngalo, ka ʻi ai ha palopalema te mou fehangahangai mo ia, ʻoku ʻi heni homou Kōvana Haʻapai ke tokoni atu kiate kimoutolu he ngaahi mafasia ko ia. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻi Tonga ni, pea mo tuʻapuleʻanga foki. Mālō ʻaupito. Pea ko e kakato ia ʻo e ouau, pea mo e kātoanga ko ia ʻo e fakalotu ʻo e fakamaʻu ʻaukai naʻe fakahoko atu ko eni ʻi he kāingalotu ko eni ʻo e Palokia Sangato Sosefo ʻi he falelotu ʻo Sangata Telesia ʻo ʻAvila mei Pangai, mei Haʻapai. Ko e tangataʻeiki pātele eni naʻa nau feʻiloaki pea mo e Palēmia, pehē foki he houʻeiki nōpele, Tuʻilakepa pea mo Nuku, houʻeiki minisitā. ʻA e ongo minisitā ko ia, pehē foki he minisitā ʻo e moʻui, ko e Minisitā Ako, Huʻakavameiliku. Pehē foki ki he Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Fakatauhui, Minisitā Moʻui ko ʻAmelia Tuʻipulotu, Minisitā ʻo e Fefakatauʻaki pea mo e Fakalakalaka ʻEkonōmika, Samiu Kuita Vaipulu. Pea mo e nautolu ko ia ʻe muimui folau ʻi he tangataʻeiki Palēmia ʻi he ouau ʻo e fakamaʻu ʻaukai ʻoku tau fakahoko ʻi he houa ko eni. ʻE feʻiloaki pea ka hili ia ʻe meʻa atu ai pē ʻa e Palēmia pea mo e houʻeiki minisitā, ʻe mātuku atu ai pē mo kitautolu ʻe maʻu mālōlō. Ko ʻapongipongi ʻe fakahoko e houa lotu ʻi he falelotu pē ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻA e falelotu fakamanatu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki, houa lotu fakatahataha ia ʻo e kātoanga e Siupeli Taiamoni, pea mei ai leva ʻe fakahoko ai pē mei ai ʻa e ouau e vete ʻaukai. ʻE fakahoko fakataha ai pē he houa lotu ko ia ki ʻapongipongi, pea ʻe fakahoko foki ʻa e malanga pea mo e vete ʻaukai ʻe he tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻe Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ʻa e polokalama ki he hoko atu. Pea ʻoku ʻi ai pē tui mo e fakatauange pē te tau kau fakataha atu ai pē mo fakakakato atu e ngaahi polokalama ʻo e kātoanga, pea ko e efiafi leva ʻapongipongi ko e pōlotu fakafetaʻi ia ʻo e kātoanga Siupeli Taiamoni, mo e kakato e ngaahi fatongia, ngaahi ouau ʻoku fakahoko atu mei Foʻioneone. Talifekau ai pē, ko e ngaahi fatongia ʻe toe hū mai, pea ʻi ai pē tui ʻe lava pē hano fakahoko ʻi he anga ko ia ʻetau fakahoko fatongia. Tatau atu ai pē mei he falelotu ko ia Sangata Telesia ʻo ʻAvila mei Pangai ʻi Haʻapai, fai fatongia atu ai pē mei heʻetau faitā live stream ʻoku ʻi ai ʻa ʻAlipate Kisina, pehē foki ʻa Tupoulea, pea mo ʻetau letiō pē foki he laliolo ʻe fanga faliki pako ko Manase Vakaʻuta, ʻoku ne teketeke mai e tuʻunga ko ia, pea mo e motuʻa fakahohaʻa Melielau Manu, tau foki atu ā ki loto Nukuʻalofa, ke hoko atu mei ai ʻa e ngaahi fatongia ʻo e efiafi ni, ka mou meʻa ā.